أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله وبحمده السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم عدد ما وسعه علم الله الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وأصلح أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وفرج عن أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وارحم أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وألف بين قلوب أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم لما تحب وترضاه وافتح لنا فتوح العارفين بك بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang masih memperjumpakan kita dalam kajian kitab adab, dan ini merupakan satu anugerah daripada Allah Subhanahu wa taala yang wajib senantiasa kita syukurkan. Sebab dengan kesyukuranlah Allah Subhanahu wa taala akan menambah dan akan mengekalkan suatu nikmat. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Salawat dan salam semoga senantiasa tercurah ke atas junjungan dan kekasih hati kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, demikian juga keluarga, para sahabat serta sesiapapun yang senantiasa mengikuti jejak langkah beliau sampai hari kemudian. Wassalawatullahi wassalamuhu alaika sayyidi ya Rasulullah. Para sahabat sekalian, pada pagi hari yang penuh keberkahan ini, kita akan kembali meneruskan kajian kita tentang adab kesufian daripada kitab Al-Adabul Mardiyah li Saliki Tariqis Sufiyah, yang merupakan satu di antara karangan kitab karangan daripada Sayyidil Imam Muhammad Al-Buzidi radhiyallahu taala anhu. Pada pagi hari ini kita telah sampai pada muka surat atau halaman 46 yang menjelaskan dan menerangkan tentang tanda-tanda kesempurnaan tauhid seorang hamba kepada Allah Subhanahu wa taala. Seperti yang pernah saya jelaskan bahwa tauhid ini mempunyai 3 peringkat. Yang pertama adalah tauhidun nazari, at-tauhidun nazari, tauhid secara teori yang berada di akal seorang hamba. Ketika dia meyakini bahwa Allah Subhanahu wa taala adalah zat yang wajib kita sembah, zat yang tunggal, yang esa. Demikian juga dialah yang mencipta segala-galanya, dialah yang mengatur segala-galanya. Tetapi setakat dalam teori atau dalam akal kita, itu bermakna kita telah bertauhid kepada Allah Subhanahu wa taala dengan tauhidun nazari, tauhid teori atau teori tauhid yang berada di akal kita. Dan ini merupakan tauhid yang paling rendah dan perlu kita sempurnakan melalui 2 tahapan seterusnya. Yang pertama adalah tauhidul amali, at-tauhidul amali, ya, tauhid dalam bentuk pengamalan. Maknanya teori-teori tauhid yang telah pun kita fahami dengan akal kita perlu kita amalkan, buktikan dengan amal ibadah. Maka
teori tentang tauhid yang ada di akal kita atau difahami oleh akal kita akan bertukar menjadi teori yang sifatnya amali. Bila mana tauhid al-amali kita telah pun baik, telah benar dan sempurna, maka dia akan membawa kita kepada at-tauhid asy-syuhudi, tauhid penyaksian melalui hati kita. Dan inilah yang merupakan maqamul ihsan, an ta'budallah ka'annaka tara fa illam takun tara fa innahu yara. Engkau menyembah Allah Subhanahu wa taala dengan ilmu dan ibadahmu seolah-olah engkau menyaksikan Allah Subhanahu wa taala. Seolah-olah menyaksikan Allah Subhanahu wa taala, inilah yang merupakan kemuncak daripada tauhid, yaitu at-tauhidus syuhudi atau at-tauhiduz zauqi. Tauhid yang sifatnya rasa dalam jiwa kita. Penyaksian akan kebesaran dan keagungan Allah Subhanahu wa taala melalui kesucian dan kebersihan jiwa. Nah, tajuk kita pada hari ini atau pagi ini menjelaskan tentang tanda-tanda kesempurnaan tauhid seorang muslim atau seorang hamba. Qala al-muallif radhiyallahu ta'ala anhu wa nafa'ana Allah bi'ulumihi wa 'ulumi syuyukhihi wa syuyukhina wa jami' awliya'illahi as-salihin fid dharain. Allahumma amin. Wa'lam anna haqiqatal kamal, ketahuilah dan sadarilah bahwa sesungguhnya hakikat kesempurnaan, yang dimaksud sempurna di sini adalah sempurna yang sifatnya relatif atau sifatnya nisbi. Maknanya kesempurnaan sebagai seorang manusia, yang mana kesempurnaan yang ada pada manusia ini adalah sebenar merupakan kelemahan dan kekurangan bila mana dibandingkan dengan kesempurnaan yang dimiliki oleh Allah Subhanahu wa taala. Maksudnya apa? Sesempurna apapun manusia tetap tidak akan pernah keluar daripada kelemahan dan kekurangan dia sebagai makhluk. Sebenar istilah sempurna pada diri manusia itu adalah satu istilah yang digunakan untuk menjelaskan tentang satu kebaikan atau nilai kebaikan yang melekat pada diri seorang hamba yang sifatnya semu, sifatnya palsu sebenarnya. Macam bayang-bayanglah. Sebab pada hakikatnya tak ada sedikit pun kesempurnaan yang melekat pada diri manusia. Karena pada hakikatnya manusia adalah tercipta daripada ketiadaan, ketidakwujudan. Dan merupakan suatu kemustahilan sesuatu itu boleh melekat kepada sesuatu yang tak wujud. Boleh paham ya? Ada sesuatu yang tak wujud, lalu kemudian kita ingin melekatkan sesuatu yang wujud kepadanya. Itu adalah suatu kemustahilan. Tetapi untuk memahami tentang hakikat kemahakuasaan Allah Subhanahu wa taala, maka terpaksa juga kita menggunakan istilah ini untuk mengukur dan mengetahui peringkat atau jenjang yang telah dilakukan atau dilalui oleh seorang hamba ketika ingin mendekatkan diri kepada Allah. Walaupun pada hakikatnya tidak ada seorang pun manusia yang mempunyai kesempurnaan walaupun sedikit. Kalau kita melihat pada diri seorang itu kesempurnaan atau akhlak yang mulia, tingkah laku dan perilaku yang baik, hakikatnya itu bukan milik dia. Itu adalah satu sifat yang ditajallikan oleh Allah Subhanahu wa taala, satu sifat mulia yang ditajallikan oleh Allah Subhanahu wa taala pada seorang hamba itu untuk mengujinya. Adakah seorang hamba yang nampak sifat baik pada diri dia yang walaupun sebenarnya itu bukanlah sifat dia, akan tetapi itu adalah sifat Allah Subhanahu wa taala? Dia mampu mengembalikan sifat itu kepada Allah Subhanahu wa taala sebagai sang pemilik mutlak atau tidak? Bila mana dia mampu, maknanya dia telah dikira sebagai seorang hamba yang sempurna dalam seluruh kekurangan dia, dalam seluruh kelemahan dia. Ya. Tetapi bila mana kemudian itu nampak pada diri kita, sama ada ilmu, akhlak, kebaikan, kemurahan, demikian juga pengabdian, lalu kemudian kita tidak mampu mengembalikannya kepada Allah Subhanahu wa taala sebagai zat pemilik sebenar, maka kita telah terjebak dalam dosa yang cukup besar. Sebab kita mendakwa sesuatu yang bukan milik kita. Kemuliaan itu bukan milik kita. Kemuliaan itu adalah satu titipan Allah, satu amanah daripada Allah Subhanahu wa taala yang kita diwajibkan untuk mengembalikannya kepada sahibul amanah, pemilik amanah tersebut. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam suratul Nisa, "Innallaha ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha." Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kalian untuk mengembalikan seluruh amanah itu kepada pemiliknya.
Dan seluruh apapun yang ada dan melekat pada diri kita adalah amanah daripada Allah Subhanahu wa taala. Maknanya kita diwajibkan untuk mengembalikan hak kepemilikan itu kepada Allah Subhanahu wa taala. Ketika mana kita melakukan ibadah, Allah Subhanahu wa taala menggerakkan tubuh badan kita untuk beribadah, kita kena sadar bahwa Allah lah yang menitipkan atau Allah lah yang menggerakkan tubuh badan kita untuk menyembah Allah Subhanahu wa taala. Bukan kuasa kita, bukan kemampuan kita. Demikian juga ketika kemuliaan itu melekat pada diri kita, kita kena kembalikan kepada Allah Subhanahu wa taala dan sadar bahwa kemuliaan itu bukanlah milik kita, akan tetapi kemuliaan itu adalah amanah daripada Allah Subhanahu wa taala yang wajib kita kembalikan kepada pemiliknya yang sebenar, yaitu Allah Subhanahu wa taala. Dan itulah yang perlu kita sadari, yang perlu kita rasai dalam jiwa ketika mana kita melakukan kebaikan. Misal kita bersedekah, jangan pula kita mendakwa yang kita ini yang sedang bersedekah, sebab itu akan menjadi hijab. Sedekah itu akan menjadi hijab hati kita daripada Allah. Tapi kita kena menghadirkan hati kita, menyadari bahwa apa yang kita sedekahkan itu adalah milik Allah Subhanahu wa taala. Dan ketika mana kita bersedekah, walaupun kita sedang bersedekah kepada makhluk, hakikatnya kita sedang mengembalikan amanah harta itu kepada Allah Subhanahu wa taala melalui makhluk, sesuai jalan syariat yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tetapi bila mana kita bersedekah dan kita nampak diri kita yang bersedekah, harta itu nampak seolah-olah adalah milik kita. Lepas itu seolah-olah pula kita ketika mana kita bersedekah, kita sedang berbuat baik kepada seorang, kita sedang membantu seseorang. Lepas itu ada rasa bangga dalam diri kita yang kita ini telah mampu melakukan kebaikan, mampu menolong orang lain. Kita terhijab dengan hijab yang berlapis-lapis. Yang pertama adalah hijab ketika mana kita mendakwa bahwa harta benda itu adalah milik kita. Yang kedua adalah hijab ketika mana kita merasa yang kita inilah yang bersedekah. Yang ketiga pula hijab ketika mana kita nampak apa yang kita sedekahkan. Yang keempat pula hijab ketika mana kita merasa telah menolong orang lain. Yang kelima pula hijab ketika mana kita merasa telah melakukan kemuliaan ke atas diri seseorang. Jadi ketika mana kita melakukan amal ibadah apapun juga, kita kena pastikan bahwa kita dalam keadaan hadir bersama Allah Subhanahu wa taala dan tidak menampak, tidak melihat apa yang kita lakukan itu bersumber daripada diri kita sendiri, melainkan itu adalah satu fi'il Allah Subhanahu wa taala yang menggerakkan tubuh badan kita. Itulah kesempurnaan tauhid yang perlu kita pahami. Wa'alam anna haqiqatal kamal, ketahuilah bahwa sesungguhnya hakikat kesempurnaan ma'rifah dan tauhid kepada Allah Subhanahu wa taala ialah an tashhadal haqqa fi wujudik wa laisa laka wujudun, engkau menyaksikan Allah Subhanahu wa taala dengan kemurnian dan kebersihan jiwamu pada kewujudanmu, walaupun sebenar hakikatnya kamu tak wujud. Allahu Akbar, ini yang paling sukar nih. Hakikat kesempurnaan tauhid dan ma'rifah adalah ketika mana kita mampu menyaksikan Allah Subhanahu wa taala dalam kewujudan kita, yang mana dalam masa yang bersamaan kita kena yakin bahwa diri kita tak wujud. Oh, luar biasa. Inilah yang dipanggil dengan kamalu maqamil baqa, kesempurnaan maqam baqa. Dan ini setakat boleh dikecapi oleh para aulia yang ma'rifah dia telah pun sempurna, golongan para aulia yang hebat-hebat. Kalau kita nih dalam melakukan ibadah yang nampak setakat diri kita aja, Allah tak nampak pun, kan? Dan ini merupakan satu kelemahan yang memang semula jadi ada pada diri kita. Nah, Allah Subhanahu wa taala menurunkan ilmu tazkiyah atau ilmu tasawuf ini tujuannya adalah untuk membersihkan hijab-hijab tersebut sehingga kita boleh sampai kepada kesempurnaan tauhid ini. Baginda sallallahu alaihi wasallam ditugaskan oleh Allah Subhanahu wa taala bukan setakat penyampai wahyu, bukan setakat mengajarkan tentang syariat, bukan setakat mengajarkan tentang cara bermuamalah dengan makhluk, akan tetapi lebih daripada itu, Baginda sallallahu alaihi wasallam juga ditugaskan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk mencontohkan, mengajarkan dan juga membimbing umat Islam ini dalam melakukan tazkiyatun nafs, pembersihan dan penyucian jiwa. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam suratul Baqarah juzuk yang kedua, kama arsalna fikum rasulan minkum yatlu alaikum ayatina wa yuzakkikum wa yuallimukumul kitaba wal hikmah wa yuallimukum ma lam takunu ta'lamun. Ayat ini menjelaskan tentang beberapa tugas
yang dibebankan oleh Allah Subhanahu wa taala ke atas baginda sallallahu alaihi wasallam. Yang pertama adalah penyampai wahyu, yang kedua adalah mencontohkan dan membimbing umat Islam dalam melakukan tazkiyah, pembersihan jiwa daripada hijab-hijab dan keburukan, dan seterusnya adalah mengajarkan tentang nilai-nilai Al-Quran. Dan apapun yang telah dilakukan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam di masa hayat baginda sallallahu alaihi wasallam juga diwariskan kepada para pewaris baginda sallallahu alaihi wasallam. Bermula kepada para sahabat, kemudian para tabi'in, para tabi'it tabi'in, para salafun as-salih, para ulama khalaf, dan sampailah kepada generasi kita saat ini. Jadi silsilah atau salasilah sanad itu senantiasa bersambung. Nah, kemudian yang perlu kita sadari bahwa kesempurnaan tauhid itu bukan terletak pada amal ibadah, bukan terletak pada menumpuk atau menggunungnya amal ibadah dan ilmu kita. Akan tetapi kesempurnaan tauhid dan ma'rifah itu nampak pada kemampuan seseorang hamba untuk menyaksikan Allah Subhanahu wa taala dengan hati dia, ya, pada kewujudan dia sebagai seorang makhluk, dan dalam masa yang bersamaan dia pun kena sadar yang diri dia ini tak wujud. Itulah yang dipanggil dengan maqamul baqa. Dan seseorang tidak akan boleh sampai kepada kesempurnaan maqam ini kecuali dibimbing oleh seorang mursyid yang telah sampai kepada maqam itu. Kalau sekiranya mursyid dia setakat sampai kepada maqamul fana, maka penghujung daripada perjalanan kerohanian dia akan berhujung pada maqamul fana sahaja. Tetapi bila mana dia berguru kepada seorang mursyid yang kamil dan mukammil yang telah sampai kepada maqamul baqa, maka ada peluang bagi dia untuk boleh sampai kepada maqamul baqa itu. Jadi kadar kesempurnaan seorang murid dalam perjalanan spiritual atau kerohanian itu mengikut kadar kesempurnaan guru atau mursyid. Ya, oleh sebab itu kita kena cari seorang mursyid, guru yang betul-betul sempurna maqam baqa dia, agar kita ada peluang untuk boleh sampai kepada kesempurnaan maqamul baqa. Wa antum fiqad dunya wa ma fiha in wajadtaha wa la tara laka infaqa. Allahu Akbar. Contoh yang kedua, yang pertama tadi beliau mencontohkan dengan dengan memberikan contoh yang sifatnya maknawi, yang tak nampak oleh zahir, yang tak nampak oleh mata kasar kita. Yang kedua pula beliau mencontohkan dengan satu contoh yang boleh nampak oleh mata zahir kita dari sudut syariat, yaitu apa? Wa antum fiqad dunya wa ma fiha in wajadtaha. Dan engkau menginfakkan dunia dan seluruh apapun yang ada di dalamnya bila mana kamu memilikinya. Wala tara laka infaqan, akan tetapi kamu tidak melihat yang diri kamu inilah yang berinfak. Allahu Akbar. Selagi kita nampak yang diri kita ini yang melakukan kebaikan, maka kita terhijab oleh diri kita daripada Allah Subhanahu wa taala. Oleh karena itu, kita diajarkan oleh syariat, diajarkan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam bahwa ketika mana kita ingin melakukan suatu kebaikan, jangan tergesa-gesa. Jangan tergesa-gesa. Sebab ketergesa-gesaan inilah yang akan memalingkan kita daripada tujuan melakukan kebaikan itu sebenar. Dan itu adalah satu di antara tipu muslihat daripada syaitan dan iblis. Ya kan? Kita diajarkan untuk bertenang. Letak niat dalam hati, lepas itu hadirkan hati bersama Allah Subhanahu wa taala. Sadari bahwa kita ingin melakukan ibadah dengan pertolongan Allah. Dan kita memohon kepada Allah Subhanahu wa taala agar hati kita ditajmi' atau dihimpun oleh Allah Subhanahu wa taala. Agar tidak tasyattut, tidak berkeliaran, tidak merata-rata memikirkan benda-benda lain selain daripada ibadah yang sedang kita lakukan. Kita hadirkan hati kita bersama Allah Subhanahu wa taala. Lepas itu, kalau sekiranya ibadah yang kita ingin lakukan adalah salat, barulah kita takbiratul ihram dan mengucapkan niat dalam hati bersamaan ketika mana kita melakukan takbiratul ihram. Yang perlu kita perhatikan dengan baik. Dan kita kena fokus kepada Allah Subhanahu wa taala, bukan fokus kepada gerakan-gerakan dan bacaan-bacaan salat kita. Demikian juga ketika mana kita berinfak. Hadirkan hati bersama Allah Subhanahu wa taala. Sebab bila mana kita berinfak, hati kita tidak hadir bersama Allah, tak ada niat dalam jiwa kita. Apatah lagi kita nampak yang diri kita inilah yang melakukan kebaikan, kita nampak yang diri kita inilah yang memiliki harta benda, maka
apa yang kita lakukan itu akan menjadi hijab dalam jiwa kita. Ya, tidak akan boleh mengoyak tirai-tirai kerohanian yang menyelubungi hati kita. Allah Akbar. Dan itulah satu keaiban yang merata-rata dalam hati setiap muslim di akhir zaman ini, terhijab oleh kebaikan dia, sebab dia nampak bahwa dialah yang melakukan kebaikan. ثم يخطر ذلك على بالك إذ ذاك دليل على بقاء نفسك وليس من الكمال أن تشهد الحق أقرب من شهودك. Dan bukanlah suatu kesempurnaan tauhid dan ma'rifah ketika mana engkau menyaksikan Allah Subhanahu wa taala lebih dekat dibandingkan penyaksianmu tentang dirimu sendiri. Jadi ketika mana kita beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala dan kita menyaksikan Allah Subhanahu wa taala lebih dekat kepada diri kita dibandingkan diri kita, terkadang kita merasa bahwa itulah kedekatan yang sebenar, itulah kesempurnaan tauhid yang sebenar, walaupun sebenar itu adalah hijab. Itu adalah hijab. Sebab masih nampak lagi dualisme kan, kewujudan Allah Subhanahu wa taala dan kewujudan kita secara independen. Dan itu dikira sebagai hijab. Adapun tanda seseorang itu tidak terhijab adalah ketika mana dia mampu menyaksikan Allah Subhanahu wa taala dalam kewujudan dia, dan pada masa yang bersamaan dia sadar dan yakin bahwa sebenar diri dia tak wujud. Tapi bila mana seorang melakukan ibadah dan dia merasai seolah-olah Allah Subhanahu wa taala lebih dekat kepada diri dia dibandingkan diri dia kepada diri dia sendiri, tetapi dia tak sedar dan tidak meyakini bahwa diri dia ini sebenarnya tak wujud, maka itu bermakna dia masih terhijab oleh diri dia sendiri. Dan ini banyak berlaku di kalangan para ahli ibadah yang tidak mendapat pentarbiyahan daripada seorang syekh mursyid yang kamil dan mukamil. Dia menyangka bahwa ketika mana dia merasa bahwa Allah Subhanahu wa taala telah dekat pada diri dia, malah terlalu lebih dekat dibandingkan diri dia sendiri kepada diri dia sendiri, dia merasa diri dia itu telah dekat kepada Allah. Ini adalah hijab. Ini adalah hijab. Setakat wali mursyid yang boleh buang hijab. Allah, betapa halus, betapa dalam pemahaman para aulia tentang hijab. Setakat ini kan kita menyangka dan mengira bahwa hijab itu setakat dosa, sifat-sifat buruk, ya kan, sifat-sifat jahat dalam diri kita. Itu juga hijab, tetapi itu hijab-hijab yang hijab-hijab yang sifatnya zahir. Hijab yang sifatnya untuk orang awam lah. Adapun ketika mana kita semakin menyelami samudra lautan para aulia, itu akan semakin nampak bahwa sebenar hijab itu masih banyak lagi. Di antara hijab yang paling halus adalah ketika mana kita merasa diri dekat kepada Allah Subhanahu wa taala, malah merasa bahwa kedekatan Allah Subhanahu wa taala, kehampiran Allah Subhanahu wa taala kepada diri kita lebih hampir dibandingkan diri kita sendiri kepada diri kita sendiri, tanpa meyakini ketidakwujudan diri kita ketika penyaksian tersebut, maka itu adalah hijab yang besar menurut para aulia. Terhijab. Na'udzubillah tsumma na'udzubillah. Dan benda-benda macam ini tidak akan boleh difahami oleh orang-orang yang tidak berada di bawah pentarbiyan seorang wali mursyid. Tidak boleh difahami, apatah lagi nak buang hijab itu tak boleh. Memang tak boleh langsung. Kita tak boleh membuang hijab itu kalau seorang diri, tak boleh. Setakat para pakar aja yang boleh buang. Sehebat apapun kita beribadah, setinggi apapun ilmu dan gelaran kita, nak buang hijab itu, yang hijab yang saya sebutkan tadi, tak boleh. Satu je, cara yang paling cepat dan paling mudah. Taslim kepada syekh, berserah kepada syekh, ya, serahkan kepada syekh agar syekh yang membuang hijab, dengan doa beliau, ya, dengan zikir beliau, dengan madad dan keberkatannya ada pada kesucian hati seorang mursyid. Allah.
Au taral haqqa ma'a wujudika, atau engkau melihat Allah Subhanahu wa taala bersama kewujudan kamu tanpa menyadari bahwa hakikat kewujudan kamu adalah semu atau palsu. Itu juga dikira sebagai hijab. Au tunfiqad dunya thumma yakhturu dzalika ala balika idzaka dalilun ala baqa'i nafsik. Atau kamu berinfak, kamu menginfakkan dunia atau harta yang kamu miliki, tetapi pada masa yang bersamaan melintas dalam benak dan pikiran kamu tentang apa yang engkau infakkan tersebut, dan itu sebagai dalil atau bukti bahwa kamu masih kekal bersama nafsu. Kita berinfakan, nampak diri kita menginfak, nampak bahwa harta benda kita lah yang kita infakkan, maknanya kita masih kekal, terkekang, terpenjara, terbelenggu oleh nafsu kita. Sebab masih ada rasa keakuan kan, kita yang melakukan, itu adalah milik kita, kita yang bantu orang lain. Ada rasa keakuan, anania, kita kena buang, kita kena leburkan. Melalui apa? Melalui zikir, zikir yang bersanad, melalui pentarbiyahan seorang mursyid. Allahu Akbar. Wa ru'yatil kauni hazwa udhunaik. Demikian juga kamu masih melihat kewujudan makhluk di depanmu, nampak makhluk tanpa menyaksikan kewujudan Allah Subhanahu wa taala atau tanda-tanda kewujudan Allah Subhanahu wa taala pada setiap makhluk yang kita nampak. Itu adalah hijab. Yang kalau bincang pasal hijab ini memang apa, seolah-olah hati kita tercucuk-cucuk oleh jarum. Betapa banyak lagi hijab yang perlu kita koyak, betapa menumpuk lagi hijab-hijab yang perlu kita musnahkan, kita leburkan, agar betul-betul kita mampu bermusyahadah kepada Allah Subhanahu wa taala tanpa sedikit pun hijab. Dan itu adalah perkara yang perlu kepada proses kesabaran, proses mujahadah, proses mukhalafatun nafs, melawan kehendak nafsu kita. Tapi kalau kita setakat berangan-angan aja nak menjadi seorang yang mampu menyaksikan Allah Subhanahu wa taala dengan penyaksian yang sempurna, tapi kita tidak bermujahadah, kita memperturutkan hawa nafsu kita, apapun yang kita inginkan senantiasa kita perturutkan, hanya setakat berangan-angan tanpa melakukan asbab yang telah ditentukan oleh para aulia, maka kita tidak akan pernah sampai kepada kesempurnaan itu. Semakin tua kita akan semakin terbuai oleh angan-angan kita. Malah terkadang-kadang di masa tua nanti kita rasa diri telah sampai kepada kesempurnaan itu, sebab kita telah melakukan beberapa amalan yang menurut kita telah cukup sebagai sesuatu yang menampung hati kita untuk boleh sampai kepada kesempurnaan tauhid. Dan itu adalah angan-angan kosong belaka. Kalau sekiranya kesempurnaan itu dapat atau boleh kita gapai setakat dengan berangan-angan, maka binatang-binatang ternak pun akan boleh sampai kepada kesempurnaan itu. Ya kan? Yang terpenting adalah usaha kita. Setelah kita berusaha dengan bersungguh-sungguh dan keikhlasan dan kejujuran hati kita, takkanlah Allah Subhanahu wa taala menyia-nyiakan apa yang kita lakukan. Tapi masalahnya kita tak usaha, kita tak ikhtiar. Kita tengoklah ibadah kita kosong. Memanglah kita ibadah tapi kosong ya. Tidur kita Masya Allah luar biasa. Makan kita pun dalam keadaan lalai kan. Kita terlalu banyak sibuk dengan makhluk, sibuk dengan orang lain, sibuk memikirkan sesuatu yang tak sepatutnya kita pikirkan. Lalu kemudian kita berangan-angan dan bercita-cita memohon kepada Allah kesempurnaan. Itu bagaikan apa? Seseorang yang ingin memeluk gunung. Mustahil gunung begitu besar ingin dipeluk. Atau macam manusia yang ingin menggapai rembulan dengan tangan dia. Itu mustahil. Kita diajarkan oleh Baginda Sallallahu Alaihi Wasallam untuk memulakan segala sesuatu yang kita harapkan kebaikannya adalah dengan apa? Dengan niat yang ikhlas, dengan kesungguhan dan usaha yang kuat. Kalau tak ada usaha tak boleh. Sebab sunnatullah, ketetapan Allah Subhanahu wa taala, keberjayaan itu diikat oleh Allah Subhanahu wa taala melalui usaha. Diikat dah menjadi kaidah dalam kehidupan.
Kalau ada orang yang bertanya, ada ke Ustaz dalilnya? Oh, ada dalam Al-Quran. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, am hasibatum an tadkhulul jannata? Apakah kamu mengira bahwa kamu akan masuk surga? Walamma ya'lamillahu alladhina jahadu minkum ya'lamas sabirin. Sebelum Allah Subhanahu wa Ta'ala membuktikan dan melihat kesungguhan dan kesabaran kamu untuk menggapainya. Jadi dalam ayat ini ada dua benda yang perlu melekat pada diri kita ketika mana kita ingin menggapai suatu keberjayaan atau kesuksesan. Yang pertama adalah kesungguhan, dan kesungguhan itu dimulakan dengan niat yang betul, yang lurus karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian ikhtiar yang sempurna tanpa mengenal lelah dan letih. Dan yang kedua adalah kesabaran. Ketika mana kita gagal, kita kena bangkit semula. Kita terjatuh, kita kena bangkit semula. Kita terpelanting, bangkit semula. Tidak ada kata putus asa. Kita pula, belum lagi kita bermula, udah putus asa dah. Oh beratnya, oh tak mampu saya nak buat ini. Itu tanda bahwa kita ini adalah memang orang yang mempunyai tipikal nafsu atau karakter yang lemah, ya. Menyerah sebelum berjuang. Itulah para pengecut, orang-orang munafik di zaman baginda sallallahu alaihi wasallam. Ketika mana ada seruan untuk berjihad daripada baginda sallallahu alaihi wasallam, orang munafik ini udah kecut dah. Apa dia sini? Pengecut. Dia berpikir, banyaknya lawan yang kita nak lawan nih. Kita pula tengok tak ada senjata, tak ada perbekalan, dia orang berundur. Orang munafik lah macam itu. Kita kena faham tentang satu kaidah bahwa tidaklah Allah Subhanahu wa Ta'ala mengajak kita untuk melakukan sesuatu yang mulia kecuali pada masa yang bersamaan Allah telah mencipta dan menyediakan kekuatan bagi diri kita untuk boleh menggapai apa yang menjadi ajakan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu kita kena yakin tuh. Allah memanggil kita, wahai hamba-hambaku, udkhulu apa dia? Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Kan kita diajak oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk kembali kepadanya. Untuk kembali kepada Allah itu bukan perkara yang mudah. Tetapi kita kena yakin bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ketika mengajak kita untuk kembali kepadanya, untuk meraih redha dan cintanya, pada masa yang bersamaan Allah Subhanahu wa Ta'ala telah menyediakan bekal, kekuatan, kemampuan, semangat yang perlu kita ambil, yang perlu kita sambut. Masalahnya kita tak sambut. Allah dah sediakan, para hambaku yang ingin kembali kepadaku, walaupun perjalanan kalian panjang, ya, meletihkan, menyusahkan, jangan risau, fasiliti saya bagi. Masalahnya kita tak buat, kita tak ambil. Lalu kemudian berangan-angan masuk surga bighairi hisab, masuk surga kalau boleh jannatul firdausil a'la, kan? Dan fasiliti yang paling sempurna. Tapi tengok amalan kita kosong. Salat kita pun setakat 1 atau 2% je kita ingat kepada Allah. Salat orang munafik lah macam itu. Ya kan, dalam Al-Quran Allah Subhanahu wa Ta'ala menyebutkan innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum wa idza qamu ila sholati qamu kusala yura'una an-nasa wa la yadhkuruna Allah illa qalila. Sesungguhnya orang-orang munafik itu, innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum. Dia mencoba menipu Allah Subhanahu wa Ta'ala, akan tetapi sebenarnya mereka lah yang tertipu, diri mereka sendiri yang tertipu. Yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum wa idza qamu ila sholati qamu kusala. Dan bila mana mereka berdiri untuk sholat, berdiri dalam keadaan kurang bersemangat, malas, seolah-olah sholat itu adalah sesuatu yang tidak diharapkan, seolah-olah dia bersemuka dengan benda yang tak berarti. Kita sholat itu kita sedang bersemuka dengan Allah. Wa idza qamu ila sholati qamu kusala yura'una an-nas. Lepas itu pula mengharapkan pujian dan sanjungan makhluk. Wa la yadhkuruna Allah illa qalila. Dan ketika dia sholat tidaklah dia mengingati Allah Subhanahu wa Ta'ala kecuali sedikit aja. Mungkin ketika takbiratul ihram je, Allahu Akbar. Selepas takbiratul ihram mulalah fikiran dia melayang-layang, melayang-layang semerata dunia ini. Pikir apa yang dia nak makan, nak pergi melancong kat mana, lepas tu tidur bila. Allahu Akbar. Layak kita berhadapan dengan Allah lalu kemudian hati kita berpaling daripada Allah? Itu adalah suatu akhlak yang buruk, kemunafikan, ya, kefasikan, kemaksiatan yang cukup besar. Oleh sebab itu kita kena perbetulkan hati kita, perbetulkan akhlak dan adab kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya.
Sangat rugi Allah Subhanahu wa taala, sangat rugi ke atas diri kita ketika mana Allah bagi peluang untuk mendekatkan diri kepadanya, lalu kita guna peluang itu untuk menjauh daripadanya. Ini kan orang goblok kalau dalam bahasa Indonesia. Orang yang goblok. Sudahlah Allah bagi peluang untuk dekat kepada diri dia, kepada diri Allah Subhanahu wa taala. Kita pula guna salat itu sebagai alat untuk semakin jauh daripada Allah. Kita lalai dalam salat. Kita memikirkan dunia dalam sholat, seolah-olah kita menghina Allah dan tidak menghargai peluang yang Allah bagi itu kepada kita. Na'udzubillah. Lepas itu doa kita selepas sholat, ya Allah jannatul firdausil a'la, ya Allah masuk surga bighairi hisab, ya Allah. Malaikat geram lah tuh. Kalau sekiranya Allah Subhanahu wa taala tak melarang malaikat ya menumbuk kepala kita, dah hancur dah kepala kita sebab geram sangat ya. Tapi itulah, macam mana pun juga Allah tetap sayang kepada kita, tetap cinta kepada kita. Allah bagi pula peluang seterusnya. Ya kan? Peluang demi peluang Allah bagi dah, tapi masalahnya kita ini tetap durhaka kepada Allah. Kita tetap tak menghargai peluang itu. Dan itulah tanda hati yang telah mati. Nasib baik Allah Subhanahu wa taala tidak mempunyai sifat bosan. Kalau sekiranya Allah Subhanahu wa taala mempunyai sifat bosan, hancur dah kita. Tiap hari dibagi peluang kita buang peluang itu, kita sia-siakan, kita tidak menghargainya. Nasib baik Tuhan kita adalah Allah Subhanahu wa taala yang tidak mempunyai sedikit pun sifat bosan. Dan tidak pernah tersakiti. Allah tak pernah tersakiti. Kalau sekiranya kita nih sebagai manusia biasa, tiap-tiap hari kita bagi peluang kepada orang lain, kita berbuat baik kepada orang lain. Orang itu pula membalas dengan keburukan. Oh, memang kita geram lah. Memang kita akan bosan, kita akan balas dengan sesuatu yang menyakitkan. Tapi Allah Subhanahu wa taala kita dibiar. Tapi kena ingat, pertanggungjawaban di hadapan Allah Subhanahu wa taala tetaplah wujud di akhirat nanti. Para sahabat kalian, itulah nasihat daripada kitab Al-Adabul Mardiyah li Saliki Thariqis Sufiyah karangan daripada Sayyidi Muhammad Al-Buzaidi yang kita baca pada pagi hari ini, walaupun sedikit tapi moga-moga boleh membuka hati kita, boleh kita pahami dengan baik dan boleh kita amalkan dengan keikhlasan hati, dan semoga kita boleh sampai kepada hakikat daripada adab yang beliau ajarkan dalam kitab ini. Walaupun sedikit demi sedikit, tapi kita amalkanlah. Ya, kita amalkan. Sebab mengamalkan ilmu yang sedikit itu lebih ringan dibandingkan nak mengamalkan ilmu yang banyak dalam masa yang ringkas, ya kan? Ya, kita kena amalkan sikit-sikit sambil kita memohon kepada Allah Subhanahu wa taala agar Allah Subhanahu wa taala senantiasa melimpahkan hidayah dan taufik kepada kita semua. Allahumma amin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم عدد ما وسعه علم الله. Sekian, wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad wal aqu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.